Forseti Íslands segir mikilvægt að halda í vonina þótt erfið verkefni séu framundan. Hann kveðst stoltur af því hvernig þjóðin hefur tekist á við koronaveiru faraldurinn. 50 manns mega koma saman frá og með morgundeginum og ýmis þjónusta sem krefst nálægðar verður leyfð á nýjan leik. Landvörður í Texas varð fyrir barðinu á reiði mótmælanda þegar hann reyndi að dreifa hópi fólk sem virti ekki fjarlægðamörk. Takmörkunum vegna COVID-19 hefur verið mótmælt víða Bandaríkin. Flugfélög allan heim standa frammi fyrir stærsta vanda sögunar. Mörg ramba og barmi gjaldþrots og nær öll hafa gripið til fjölda uppsagna. Útlit fyrir að tekist hafi að bjarga Norwegian frá gjaldþroti í dag. Borgarbúar hafa nýtt samkomubannið til aukinnar útiveru. Sjaldan hafa verið fleiri á hjóla- og göngustígum en í síðasta mánuði. Fjöldin margfaldaðist milli ára. Gott kvöld. Forseti Íslands segir mikilvægt að halda í vonina þótt enn sé á brattan að sækja þegar kemur að eftirköstum koronaveiru faraldursins. Fyrrverandi forseti segir að faraldurinn geti ekki aðeins umturnað heimsmyndinni og hagkerfum heldur einnig einkalífi fólks. Fram kom á fundi almannavarna í dag að dauðsföllum hefur almennt ekki fjölgað hér á landi í faraldrinum líkt og víða erlendis heldur eru þau þvert á móti heldur færri. Landlæknir telur að samkomubann og smitvarnir hafi haft þar áhrif. Því að við vitum að öðrum smitsjúkdómum hefur fækkað, við vitum að það voru færri slys og að samfélagið allt í hægagangi. Guðni T.H. Jóhannesson, forseti Íslands, ávarpaði fundin og sagðist ánægður og stoltur sem aldrei fyrr af því að vera Íslendingur. Hann segir mikilvægt að halda í vonina þrátt fyrir að enn séu erfiðleikar framundan. Við höfum séð svartara, en við munum sjá það bjartara. Við höfum orðið fyrir þungu höggi. Við vorum búin undir það að því leiti að við gátum tekist á við veiruna. Nú tekur við að glíma við efnahagslegar afleiðingar hennar og þeirra varnar viðbragða sem nauðsynleg voru. Von er sterkt vopn og það sem við þurfum að gera núna er að láta alla þá sem hafa orðið fyrir búsifjum vegna veirunar finna að það sé von, að við sköpum tækifæri. Guðni leggur áherslu á að þjóðin standi saman og fólk sýni hvert öðru samúð. Að án samúðar er hver og einn sér á báti. Án samúðar náum við ekki að virkja afl fjöldans. Án samúðar erum við ekki samfélag. Dorrit Musajev, fyrrverandi forsetafrú, greindi frá því í vikunni að hún hefði fengið sjúkdóminn, en henni nú batnað. Þau hjónin höfðu verið erlendis áður en hún veiktist. Og skömmu síðar Dorrit bara orðið lokuð inn í herbyggi og ég verði að leggja matinn fyrir utan dyrnar hjá henni og passa það og fá hann hvað að borða og geta aldrei snert hann að það komið nálægt henni. Og við vorum bara tvö og vorum algjörlega lokuð af. Varuð þetta mögnuð reynsla, satt best að segja, og sýndi manni hvernig þessi veira getur umturnað ekki aðeins hagkerfum og heimsmyndinni, heldur lífi okkar allra. Á miðnætti tekur gildi rýmkað samkomubann sem stendur næstu vikur. Þorvaldur, hvað ber að varast svona þegar við stígum þessi næstu skref? Ég held að þurfi að varast að slaka á þessum einstaklingsbundnu sóttvörnum sem við höfum verið að hamra á, þar að segja hreinlæti þvo hendur, halda fjarlægð, 2 metra og það við þurfum að passa okkur að því áfram. Og hversu mikilvægur eru þessar aðgerðir bara í því að halda faraldurinn niðri? Kannski erfitt að segja það alveg afgerandi en ég held að þetta séu sennilega mikilvægustu hlutirnir í því að halda smiti í lágmarki. Það er ekki þessi boða bönn frá stjórnvöldum, heldur eru það þessa einstaklingsbundna hegðun raun að veru sem að skiptir mestu máli. Eru þið áhyggjufulli við því að fólk muni kannski fara sér of geist og svona ganga of hratt gleðinadyr? Ég veit ekki, mér finnst Íslendingar hafa bara staðið sér svo gríðarlega vel fram að þessu að ég á erfitt með að trúa því að þeir fari yfir strikið þegar við förum að slaka á og þannig að ég hef ekki miklar áhyggjur af því en auðvitað einhverjar og við munum bara fylgjast með smitum hvort að þau fara að færast í aukan aftur. Og síðan verði þá tilkynnt á næstunni hver næstu skref verða?
Já, algjörlega og en eins og við höfum sagt að þá eru svona þrjár vikur cirka báta milli skrefa og við höfum ekki gefið endanlega út hvað verið gert í hverju skrefi fyrir sig, við höfum gefið svona ádrátt það og það má vel vera ef þetta gengur vel að við munum kannski aðeins fara hraðar í sakirnar en það verður bara komið í ljós. Einmitt. Takk fyrir þetta Þórólfur. En eins og fram hefur komið að þá tekur breytt samkomubann gildi á morgun og þá verður meðal annars hægt að fara í klippingu til tannaglis og ýmislegt vera. Hertari samkomubannsreglur tóku gildi 24. mars fyrir einum og hálfu mánuði en á miðnætti verður slakað á reglunum í ljósi árangurs ríkrar baráttu við útbreiðslu kórunuveirunar. Mun færri ný smit hafa greinst hér síðustu vikur. Faraldurinn var í hámarki mánaðamótin mars-apríl. Yfirvöldum tókst að fletja kurfuna eins og til stóð. Á morgun mega 50 manns koma saman í stað 20. Fjöldasamkomur verða áframbannaðar eins og ráðstefnur, útifundir, tónleikar, leiksýningar, íþróttaviðburðir og kirkjuathafnir. Vinnustaðir verða að passa að fleiri en 50 verði ekki í sama rými. Það sama gildur veitingastaði og verslanir. Í matvöruverslunum mega vera alltaf 100 manns í einu en enn fleiri í verslunum sem eru stærri en 1000 fermetrar. Og 2 metra reglan gildir áfram. Fyrsta reglan er náttúrulega bara 2 metra fjarlægin þegar fólk er að fara út og meðal annara að virða þessa fjarlægi það veri ekki andón í hálfmanni hjá næsta manni. En við megum samt fara í klippingu, sjúkraþjálfun og til tannlæknis, jafnvel þótt að í því felist mikil snerting og nálægð. Gæta verður að sótthreinsun og þrifum. Engar fjöldatakmarkanir eða nálaðarbönn gilda börn í leik og grunnskólum. Skemmtistaðir og barir verða áfram lokaðir. Veitingastaðir með vínveitingaleyfi mega ekki vera lengur opnir en til klukkan 11 á kvöldin. Sundlaugar og líkamsræktarstöðvar verða áfram lokaðar en skólasund og æfingar eru leyfðar með takmörkunum. Æfingar og skipulagt íþróttastarf er heimilt án áhorfenda ef hægt er að halda 2 metra reglunni. Íþróttastarf innandyra miðast við að mest 4 æfi í sama rými sem minnst 800 fermetrar. Utandyra miðast íþróttastarf við að 7 manns mega æfa á svæði sem minnst 2000 fermetrar. Bannað að nota sameiginlega búningsklefa. Þessi upptalning ekki tæmandi. Reglurnar gilda að óbreyttu til 1. júní. Nánar má lesa rinkun reglana á vefnum ruv.is. Fjöldi bandaríkjamanna hefur krafist þess að takmörkunum vegna COVID-19 verði aflétt. Þeim finnst vegið að frelsi sínu og engin ástæða hafa verið fyrir þessum lokunum. Landvörður sem reyndi að dreifa mannfjölda í Texas fékk óblíðar móttökur. Samkomubann og lokanir hafa gert fólk býsna viðþolslaust víða í bandaríkjunum. Í Oregon ríki mótmæltu íbúar lokunum og takmörkunum og 2 metra reglan var þar látin lönd og leið. So I don't believe based on everything that's been revealed that there is a valid reason to keep it closed nor was there a valid reason to close it in the first place. Það var líka mótmælt í Kentucky þar sem ekki á að draga úr aðgerðum fyrir ný lok mánaðarins. Þar telja menn sig svifta frelsi og að mögulega verði takmörkununum aldrei aflétt. Frelsið var íbúum Sacramento í Kaliforníu líka hugleikið og bandaríska fánanum þar óspart veifað sem tákni það. Reynt var að fá ákvörðun yfirvalda að loka öllum ströndum Kaliforníu ríkis dæmda ógilda en nokkrar borgir höfðu krafist þess. Dómari vísaði þeirri kröfu frá. Landvörður í Austin í Texas fékk óblíðar móttökur þegar hann reyndi að dreifa hópi fólk sem ekki virti fjarlægðartakmarkanir. Sá sem hrinti í landvörðinum hefur verið kærður. Yfirmaður COVID-teymis Bandaríkjaforseta hefur áhyggjur. If they go home and infect their grandmother or their grandfather who has a comorbid condition and they have a serious or very or an unfortunate outcome, they will feel guilty for the rest of our lives. Það var minna mótmæli í New York. Þar ákvað fólk að hreyfa sig og njóta útiveru í veðurblíðunni. Í Central Park var þó passað upp á að halda fjarlægð enda geisar faraldurinn enn af krafti í borginni. Allt bendir til þess að eigendum Norwegian Air takist að bjarga félaginu frá gjaldþróti fyrir aðalfund þess á morgun. Lánardrottnar hafa fallist á að breyta kröfum sínum í hlutafé í félaginu. Stjórnendur Norwegian sögðu í tilkynningu síðdegis að allir kröfuhafar hefðu fallist á að breyta kröfum sínum í hlutafé sem var skilyrði norska ríkisins fyrir láni að andvirði 50 milljarða íslenskra króna.
Aðalfundur félagsins er á morgun og þá kemur í ljós hvort hluthafar þess samþykkja björgunar áætlunina. Flugiðnaðurinn í heiminum hefur aldrei staðið frammi fyrir öðrum eins tilvistarvanda og nú. Guillaume Faury, forstjóri Airbus flugvélaverksmiðjanna, segir að þessi vandi verði langvinnur og að það muni taka flugiðnaðinn alltaf 5 ár að ná fyrri styrk. Mörg flugfélög er á barmi gjaldþrots og mörg ef ekki flest hafa gripið til fjöldauppsagna. Flest félagana hafa leitað eftir fjármagni til þess að lifa af og stjórnvöld margra ríkja í Evrópu hafa veitt eða íhuga að veita stærstu félögum landa sinna fjárstuðning. Icelandair er engin undantekning en ráðamenn hafa sagt afdráttarlaust að ríkið muni styðja félagið með einum eða öðrum hætti. Bandarísk stjórnvöld ákváðu í vikunni að veita 10 stærstu flugfélögum landsins fjárstyrk að andvirði 3.500 milljarða króna. Því hefur verið haldið fram í fjölmiðlum vestra að í samningnum sé ákvæði að bandaríska ríkið eignist hlut í félögunum í skiptum. Brian Summers er bandarískur blaðamaður sem sérhæfir sig í umfjöllun flugiðnaðinn. Hann segir í nýlegri grein á Skift, stærsta fréttamiðli heims á sviði ferðamála, að mörg evrópsk flugfélög hafi á síðustu 20 árum unnið markvist að því að koma sér úr ríkiseigu. Nú séu stjórnendur þessara sömu félaga á hnjánum að biðja ríkisaðstoð. Summers bendir á að Evrópusambandið sé einn markaður og að það kunna vera jafn hagstætt fyrir flugumferði í Evrópu að leggja áherslu á 5 sterk flugfélög. Það væri ekki ósvipað uppbyggingunni í Bandaríkjunum. Ef markmið farþegaflugs sé að koma fólki frá A til B, þá þurfi hvert ríki ekki að eiga eða ráða yfir flugfélagi. Ef eftirspurn sé fyrir hendi, þá muni eitthvert flugfélag alltaf bjóða upp á flug. En Summers segir að þetta sé þó ólíkleg niðurstaða. Margir þjóðarleiðtogar muni láta undan kröfunni ríkisaðstoð, ekki síst vegna þjóðarstolts. Því muni mörg flugfélög fá hjálp frá stjórnvöldum og sum þeirra muni enda í ríkiseigu að nýju, allavega að hluta til. 15 hvalir hafa fundist dauðir við strendur Norður Noregs á rúmum mánuði og eru líkur á að mun fleiri hafi drepist. Vísindamenn eru engu nærum orsökina en hvala sérfræðingur telur þó ólíklegt að dauðin sé af náttúrulegum orsökum. Hvalirnir hafa fundist á svæðinu frá Vega í Helgeland í suðri til Reppenseyjar í Troms í norðri. Þetta eru aðallega hnúfubakar og búrhvalir. Það sem er spesielt með Spermas hökkval er jo að det den einaste kvalen som kommer upp till överflata och ligger still mens han tar till sig oxygen. Och därmed är han ett lätt bytte för båttrafik. Hvort það orsökin ekki vitað, gögnum hvali ekki safnað á skipulagðan hátt í Noregi og því eru litlar upplýsingar til hegðun þeirra. Þó talið með ákveðnum útreikningum á vind- og hafstraumum að hvalirnir hafi allir verið á sama hafsvæðinu vestan við Lófótinn miðjan mars. Að öðru leiti allt á huldu orsökina, en sýni hafa þó verið tekin úr kvölunum til rannsóknar. Valen jo en slags budringer for helsa i havet, slik at du kan få en viss innblikk i hva som skjer i økosystemet. Det mulig å gjøre det med frivillige og ha et såkalt strandingsnettverk med frivillige som kan gå ut. Og... Så det absolutt noe som Norge burde ha, men så langt så har vi ikke fått etablert det. Etta Elisabeth Magnúsdóttir kvalasérfræðingur sagði í samtali við fréttastofu að hún teldi ólíklegt að kvaladauðin sé af náttúrulegum orsökum. Þetta gæti verið einhvers konar eitrun eða hljóðmengun af völdum kafbátaleitarbáta. Vegna óvissu í gögnum sé dánarorsök þó verulega óljós. Fjöldi gangandi og hjólandi vegfarenda í borginni hefur margfaldast frá því samkomubannið var sett á. Á vinsælustu stöðunum hefur vegfarendum fjölgað 20.000 á milli ára. Þetta sýna sjálfvirkir teljarar sem eru víða á höfuðborgarsvæðinu og þá sérstaklega nálægt vinsælum göngu og hjólaleiðum. Rúmlega 12.000 hjólandi og gangandi vegfarendur fóru um eiðskranda í apríl á síðasta ári en voru rúmlega 29.000 í síðasta mánuði. Við Laugardal fjölgaði vegfarendum 5.000 á milli ára, við Elliðaárdal tvöfaldaðist fjöldin, rúmlega 19.000 fóru um svæðið í apríl í fyrra en voru 44.000 í síðasta mánuði. Sömu þróun má sjá við Kópavogsdal þar sem rúmlega 10.000 fleiri fóru um svæðið. Og hér við Ægissíðu hefur aukningin verið hvað mest á milli ára enda afar vinsælt útivistarsvæði. Í apríli fyrra sýndu teljarar 13.000 vegfarendur en þeir voru 48.000 í síðasta mánuði. Ætla má að samkomubannið skýrið að mestu leiti þennan aukna áhuga borgarbúa og hjóla og göngutúrum enda ekki í boði að fara í ræktina eða sund.
Hefur samkomubannið eitthvað spilað inn í þetta hjá þér? Já, hygglust. Þetta hefur brjálega áhrif. Maður miklu meira að hugsa heilsuna. Ég það meira það líkamsræktarstöður eru lokaðar, þannig að maður þarf að fara meira út og nota það sem úti. Normally I always walked every day. So this is just kind of normal for me and I always try to kind of stay away from people, but I don't know. All I've heard is positive things about the coronavirus cases, so I've just been feeling a lot safer outside as well. Já, ég fer út að labba hverjum degi og síðan hef ég einhvern veginn ekki að mikla lista að taka strætó út af þess COVID, þannig að ég vil frekar fara hjóli, sko. En sérðu fleiri á göngu og hjólastígum? Miklu fleiri. Það er alveg greinilegu munur. Það er þrengra, sko. Það er meira fólki, miklu meira. Ert þú sömu skoðunar? Algjörlega, við búum hérna rétt hjá og það hefur alveg ekki skriðarlega traffíkinn, sko. Þetta er bara eins og vera lög að einum. Framkvæmdir við Sauðárkrókslínu 2 eru komnar á skrið. Undirbúningur hefur staðið í rúman áratug en með nýjum jarðstreng verður hægt að flytja tvöfalt meiri raforku til Sauðárkróks. Sauðárkrókslína 2 verður 24 km löng og að hluta til samsíða núverandi loftlínu. Til þessa hefur eina tenging Sauðárkróks við flutningskerfið verið 40 ára gömul loftlína frá Varmahlíð. Nú verðum við að grafa skurðu þetta utan frá Sauðárkróki hérna frammeti. Við ríðum hérna í landi Ásvöldarholts og við erum sérst komnir hérna fram hjá tröð. Og meðan vel? Meðan fínt. Línan hefur lengi verið á teikniborðinu og framkvæmdum eru frestað nokkrum sinnum. Þetta bætir mjög mikið stöðu Sauðárkróks gagnvart. Rafmagnsöryggi, afhendingaröryggjunu. Nú hafa bæði fyrirtæki og íbúar á Sauðárkróki lengi kallað eftir þessum streng. Af hverju núna? Ja, undirbúningur á þessu verkefni hófst að ég held 2007 og þetta væri undirbúningi til 2017 það bil að þá kom þetta í framkvæmdastig hjá okkur. Kostnaður við framkvæmdina 2,2 miljardar en áætlað að koma línun í rekstur í lok nóvember. Hópur strandarmanna hefur tekið við rekstri byggingarvöru verslunar eftir að hafa séð fram á að þurfa að keyra í Borgarnes til að kaupa skrúfur. Kaupfélag Steingrímsfjarðar á Hólmavík lokaði dyrum sínum í síðasta skipti í mars eftir meira en 120 ára starfsemi. Krambúðin hefur nú tekið við matvöruverslunni en út af stóð rekstur byggingarvöruverslunarinnar í pakkhúsinu en án hennar þurfti að leita langar leiðir að nauðsynja vörum. Þegar það heyri loka þá hættum við upp með það að þurfa að leita annað til að, já, til dæmi hér og það þurfa að fara í Borgarnes til að kaupa skrúfur. Það er dálítið langt hátt. Fljótt höfðu yfir 40 manns slegist í hópinn. Til stendur að opna búðina að nýju á næstunni og er nú verið að endurskipuleggja hana, teljar vörur og leita að starfskrafti. Rósmundur segir þó að eftirsjá sé að kaupfélagi Steingrímsfjarðar sem var stofnað 1898 og rak á tímabili verslun á Hólmavík og eins á Drangsnesi og í Árneshreppi. Fyrirtæki miklum blóma á tímabili en svo náttúrulega bara fækkar fólkinu og hlutinni breytast þannig að þetta er búið núna. En það má kannski kalla það nýjan kafla núna? Já, nú verðum við að byrja á því að skrifa nýja hegðu í þennan kladda. Bóndi í Skagafirði hefur með aðstoð dýralæknis opnað rás á YouTube með það markmið að auðvelda bændum að takast á við vandamál sem geta komið upp í sauðburði. Þau Karolína Elísabetudóttir, sauðfjárbóndi og Axel Kárason, dýralæknir, hafa síðustu vikur tekið upp raunveruleg dæmi burðaraðstoð. Þá hafa þau einnig stuðst við heimatilbúin líkön. Já, þessi heiti Móhjörningur og þetta er litla sjúkla, hún er minnst. Og svo eitt sem er mjög stór, heiti svo að segja stóra mjög liðka fyrir. Færi hérna með fram og liðka bara fyrir öxlinni. Og mér fannst það væri mjög gott að hafa eitthvað myndefni sem maður getur lært frá. Ef maður er kannski ekki eins vanur eða ef það kemur eitthvað upp á sem er ekki oft, svona mjög sjálfgæf. Karolína sem sjálf á 50 kindur segir að burðarhjálpin sé fjölbreytt. Oftast gangi þetta þó snurðulaust fyrir sig. Ef kindin fer að bera, þá er það þannig að lambið er að undirbúa sig svona komið fæturnar fram, framfæturnar báða og hausinn liggur einnig ofan á framfótunum.
þá kemur það hérna í gegn og svo bara út búin að bera. Við gerð myndbandana heimsótti Karolína fjölmarga bændur í Skagafirði og Húnavatnssýslu. Hún segir þá hafa tekið sér og verkefninu vel. Og það eru komin inn núna 17 myndbönd og verða aðeins fleiri núna næstu vikurnar. Og það er sem sagt öllum opið og kostar ekkert. Og þá að veðri. Á morgun hvessir af suðvestri og er gul vindviðvörun í gildi á norðanverðu landinu frá því síðdegis á morgun og fram á þriðjudag. Annars staðar verður heldur hægari vindur víða 8 til 15 metrar á sekundu. Skýjað og smá skúrir vestan til en bjart viðri eystra. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer yfir veðrið að loknum íþróttum. Þar Haukur Harðarson sem sér íþróttafréttir í kvöld. Á morgun kemst íþróttastarfi í eðlilegra horf þegar slaka verður á samkomubanni. Fanndís Friðriksdóttir leikmaður Vals er spennt að komast á æfingar. Albert Jónsson og Snorri Einarsson gerðu svo lítið fyrir og skýðuðu 200 km á Seljalandsdal fyrir vestan í gær. Og við kynnumst Axel Kárasinni betur en hann er að tvinna saman að vera leikmaður Tindastóls í körfubolta og starfa sem dýralæknir í Skagafirðinum. Þá var ég að ná kalorunum út og sita þarna í flórnum meðan í fanginu var svona bara Helstu atriði frétta. Forseti Íslands segir mikilvægt að halda í vonina þótt erfið verkefni séu framundan. Hann kveðst stoltur af því hvernig þjóðin hefur tekist á við koronaveiru faraldurinn. 50 manns mega koma saman frá og með morgundeginum og ýmis þjónusta sem krefst nálægðar verður lifð á nýjan leik. Landvörður í Texas varð fyrir barðinu á reiði mótmælanda þegar hann reyndi að dreifa hópi fólks sem virti ekki fjarlægðamörk. Takmörkunum vegna COVID-19 hefur verið mótmælt víða Bandaríkin. Flugfélög allan heim standa frammi fyrir stærsta vanda sögunar. Mörg ramba á barmi gjaldþrots og nær öll hafa gripið til fjölda uppsagna. Útlit er fyrir að tekist hafi að bjarga Norwegian frá gjaldþroti í dag. Borgarbúar hafa nýtt samkomubannið til aukinnar útiveru. Sjaldan hafa verið fleiri á hjóla og göngustígum en í síðasta mánuði. Fjöldin margfaldaðist á milli ára. Þessum fréttatíma lokið og það komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir eru í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og ruv.is er vefur sem aldrei sefur. Verið sæl. Á RÚV í kvöld. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra flytur ávarp.